Tamo omo hai khaima kwlai nwng ano? Abono mahajon, o Bishal tamo bini rang bese bese kari bwlasa. Amo dui number samung rok da khaicharwng ka hano. Nei. Ao, ang bo twi wansuk tongo. Naisum lainai da? Naisum laisai nai khe? Hindi, naisum lainai. I, tam bai o, bari, ei sing bari, bari. An man sot man subai se bwlai nang ba. E, chup be. Bari mukhe na da. Hwnkhe tabukno atara tubui bokhok sibinai. Bade, bade, ei bade. Tamo omo hai khaima kwlai nwng ano? I am sorry, Bob. Bada bano, bada bano hwnwi naising naising khina se mung sio. Khi tong khini bano baja badi kisa. Ha. Ma. Ham twk sabo. Tamo aswk da manwi phuru kwmajak kha tamo. Kwchwng kaham bwlasa. Samni kha khus khainai tongkha nogo, twlangwi ri horo. Kaham bwla. Hai. Oro rang gola bentha se. Ang bo oro ri kwlang thang bwlasa. Ma. Omo ba. O agi bwrwi bura rok. Sama hai jingsi bwle. देखा आपने लापरवाही का नतीजा। Ke. Buino saka ke no khar thang hwn samani. Khar no thang kana bole. सही पकड़े हैं। O pathor bai. O bwrwino serjak hwnwi gida. Abagwino rang kok geta hwno. Tabuk ang kaham khe saimano wansuk nai. Himba luber ba papi mirtu singsi bwle ang bo. Ang siya bukang singni gida.